بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 15-гӀа йолу мажлис ю, Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш, дӀаяхана йолу мажлисехь хьехийра вай Ажнадин тӀамехь бусалбачу наха толам баккхар, Димашкъ-гӀалан цара го лацар, Марадж ас-Суффар олуш йолчу меттехь, хьалха шайна цу меттехь хилла болу эшам дӀабойуш бусалбачу наха толам баккхар, цу тӀамехь Халид ибн СаӀид, радияллаху Ӏанху, дӀакхалхар а. Цу заман чохь Шам-махкахь лелаш дерш иштта хаза сийлахь самукъане белхаш хиллехь а, Мадинатехь лелаш дерш чӀогӀа сингаттаме, лазаме белхаш дара. Бусалбачу наха Ажнадин тӀамехь толам баьккхина йолу хан чохьа Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, чӀогӀа цомгуш хиллера. Меттахь виснера иза. 15 де хан яьккхира цо меттахь Ӏуьллуш. Халида Ажнадин тӀамехь толам баккхарца цуьнга кхаъ боккхуш дахьийтина долу кехат шен денойхха тӀаьххьарлерчу дийнахь дӀакхечира цуьнга. Абу Бакре кхаьчна долу кехатехха тӀаьххьарлера кехат а дара иза. Иза дӀакхалхале, толамца цуьнга кхаъ боккхуш деана. Халид Иракера Шам-махка сехьаваккха цо бина болу сацам нийса хилар цунна гойтуш деана. Цо аьлла долу дешнаш кхочуш хилла хилар цунна гойтуш деана: «والله لأنسين الرومان وساوس الشيطان بخالد بن الوليد». Валлахи, румхошна шайтӀанан васвасаш дицдер ма ду ас Халид ибн ал-Валидаца. Иза дӀакхалхале, Шам-махкахь бусалбачу нехан толам цунна гойтуш деана. Цу хан чохь Персойн махкара Мадинате веана Ал-Мусанна ибн Хьарисат а вара. Абу Бакрера гӀо деха веанера иза, амма Абу Бакр, вай хьаха ма-дарра, меттахь Ӏуьллуш карийра цунна. Ткъа валар шена герга деача, Абу Бакра Ӏумар схьакхайкхира. Ӏумар схьа а кхайкхина, шен меттана бусалбачу нахана халифа дӀахӀоттийра цо иза. Ӏумаре весет деш ала а элира цо: «إني أوصيك بوصية إن أنت قبلتها عني فاعلم». Ас цхьа весет до хьоьга, нагахь ахь и весет соьгара къобалдахь, хьуна хаалахь: «إن الله عز وجل له حقا بالليل لا يقبله بالنهار، ولله حقا بالنهار لا يقبله بالليل». Боккъалла а веза сийлахь волчу АллахӀан хьакъ ду хьуна буса дӀадала дезаш, дийнахь цо и къобалдер доцуш. Иштта АллахӀан хьакъ ду хьуна дийнахь дӀадала дезаш, буса цо и къобалдер доцуш. «وإن الله لا يقبل النافلة حتى تؤدى الفريضة». Парз Ӏамал кхочуш яллалца совнах йолу Ӏамал къобалъеш вац хьуна АллахӀ. «وإنما ثقلت موازين من ثقلت موازينهم بالحق الذي كانوا عليه في الدنيا». Шайн терзанаш деза хиллачеран терзанаш дазделла хьуна, дуьнен чохь уьш шена тӀехь хилла болу бакъо бахьана долуш. «وحق لميزان وضع فيه الحق أن يكون ثقيلا». Шена тӀе бакъдерг диллина долу терза деза хила хьакъ ду хьуна. «وإنما خفت موازين من خفت موازينهم بالباطل الذي كانوا عليه في الدنيا». Шайн терзанаш дай хиллачеран терзанаш дайделла хьуна, дуьнен чохь уьш шена тӀехь хилла болу харцо бахьана долуш. «وحق لميزان وضع فيه الباطل أن يكون خفيفا». Шена тӀе харцдерг диллина долу терза дай хила хьакъ ду хьуна. «ألم تر أن الله عز وجل أنزل آية الرجاء إلى جانب آية الشدة، وآية الشدة عند آية الرجاء، ليكون العبد راغبا راهبا». Хьуна ца го, веза сийлахь волчу АллахӀа къинхетаман аят Ӏазапан аятан уллехь доссийна. Иштта Ӏазапан аят къинхетаман аятан уллехь доссийна. Лай хир волуш, АллахӀан къинхетаме сатуьйсуш а, АллахӀан Ӏазапах кхоьруш а. «لا يلقي بيديه إلى التهلكة ولا يتمنى على الله غير الحق». Шен шина куьйгаца хӀаллакьхиларна чу а цо ша кхуссур воцуш, АллахӀера бакъ доцучуьнга, нийса доцучуьнга цо са а туьссур доцуш. «فإن أنت حفظت وصيتي هذه», нагахь хӀара сан весет ахь лардахь, «فلا يكونن غائب أحب إليك من الموت ولا بد لك منه». Хьайна уллехь доцучух валар санна чӀогӀа хьуна дезаш хӀума а ма хуьлийла. И валар тӀе ца кхочуш вуьссур волуш вац хьуна хьо. «وإن أنت ضيعت وصيتي هذه», нагахь хӀара сан весет ахь дайахь, ХӀара сан весет ахь лар ца дахь, فلا يكونن غائب أبغض إليك من الموت. Хьайна уллехь доцучух валар санна чӀогӀа хьуна ца дезаш хӀума а ма хуьлийла. ولا بد لك من الموت ولست تعجزه. И валар хьуна тӀе кхочур долуш ду хьуна. Цу валарх хьалхавер волуш вац хьуна хьо. إن أنا مت من المساء فلا تنتظر الصباح، بل استنفر الناس مع المثنى بن حارثة. وإن أنا مت من الصباح فلا تنتظر المساء، بل استنفر الناس مع المثنى بن حارثة. Нагахь сан дӀакхалхар сарахь нислахь, Ӏуьйрене хьо ма хьежалахь, амма Мусаннацийн джихаде арабовла алий нахе кхайкхам белахь, нагахь сан дӀакхалхар Ӏуьйранна нислахь, суьйрене хьо ма хьежалахь, амма Мусаннацийн джихаде арабовла алий нахе кхайкхам белахь. Иштта весет дина дӀакхелхира Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, маьркӀажний, пхьуьйраний юккъехь, шен тӀаьххьарлера дешнаш хӀорш долуш: رب توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ХӀай сан Дела, бусулба а волуш дӀакхалхаве ахь со, дикачу нахех дӀа а тоха ахь со. Сийлахь волу халифа дӀакхелхира, бусулбачу нахана тӀе боккха бала кхечира, хӀунда аьлча цу кепара къонах кхин вац ислам умматан юккъехь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьокъехь аьлла къонах ву иза: Абу Бакр ийман болу нехан ийманаца дуьстича, Абу Бакр ийман деза хир ма дара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьокъехь аьлла къонах ву иза: нахех уггаре а шен доттагӀаллица а, шен даьхница а суна комаьрша хилларг Абу Бакр ву. АллахӀ воцург сайн доллу дагаца суна цхьаъ везар волуш хилча, Абу Бакр везар ма вара суна, амма тхойшинна юккъехь исламан вежаралла а ду, исламан безам а бу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьокъехь аьлла къонах ву иза: сан умматех, сан умматаца уггаре а къинхетаме верг Абу Бакр ву. Абу Бакр, АллахӀа бусулба нах шеца чӀагӀбина къонах ву иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхинчу хенахь, Абу Бакр, АллахӀа бусулба нах шеца чӀагӀбина къонах ву иза, риддат даьржинчу хенахь, Абу Бакр, АллахӀа бусулба нах шеца чӀагӀбина волу къонах ву иза, персошна дуьхьал тӀемашкахь. Абу Бакр, АллахӀа бусулба нах шеца чӀагӀбина къонах ву иза, румхошна дуьхьал тӀемашкахь. Абу Бакр дӀакхалхар бусулбачу нахана боккха бала бара, къаьсттина Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхина дукха хан ялале цуьнан дӀакхалхар нисдаларна. Бусулба нах румхошца а, персошца а къизачу тӀемашкахь чучубахана а болуш, бусулбачу нахана тӀе кхерам боьснера, бусулба нах сингаттаме баханера, кхидӀа шайн хир дерг хӀун ду царна ца хаарна. Амма АллахӀ шен лайшца къинхетаме ву. Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, дӀакхелхинехь а, АллахӀа бусулбачу нахана Ӏумар ибн ал-Хаттаб схьавелира, ал-Фарукъ, бакъо харцо къастош волу. Исламан умматехь уггаре сийлахь волу къонах ву иза. Абу Бакр цу уммат юккъера дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏабдуллах ибн Ӏумар дуьйцу, радияллаху Ӏанху, пайхамар заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаболуш болу къонахий вукхарелла а дика лоруш дара тхо, вукхарелла а сийлахь хеташ дара тхо, боху цо. Уггаре сийлахь тхуна хеташ хилларг, уггаре дика тхуна хеташ хилларг Абу Бакр вара, цул тӀаьхьа Ӏумар ибн ал-Хаттаб вара. Мухьаммад ибн ал-Хьанафия бохучо дуьйцу, Ӏали кӀант, радияллаху Ӏанху. Сайн дега хаьттира ас, боху цо, АллахӀан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа нахех уггаре диканиг мила ву? Ӏалис элира: Абу Бакр ву. Цул тӀаьхьа хаьттира ас: Абу Бакр дӀаваьллачул тӀаьхьа мила ву? ТӀаккха элира цо: Ӏумар ву. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумар хьокъехь аьлла долу дешнаш дукха ду, Ӏумар сий деш, Ӏумар лерам беш, амма цу долу дешнеха хӀара цхьа дош а кхачаме ду вайна: «لو كان بعدي نبي لكان عمر بن الخطاب», соьл тӀаьхьа пайхамар вогӀур хилча, иза Ӏумар ибн ал-Хаттаб хир ма вара. Иштта Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, шел тӀаьхьа халиф Ӏумар хӀоттаваро бусулбачу нахана тӀекхаьчна болу и хала бала мелла а байбира. Кху белхо гойту вайна, бусулба нах шайн юккъара дика нах дӀабевлча, шайн юккъара Ӏелим нах дӀабевлча, шайн юккъара дин лардеш хилла болу нах дӀабевлча, боьхна хьийза мегар ца хилар. ХӀунда аьлча АллахӀа бусулбачу нахана юккъера цхьаболуш болу дика нах ша дӀаэцча, церан меттана къинаш бохкуьйту. АллахӀа бусулбачу нахе амар дина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, велча а дохий ма хьовза аьлла, шайн кӀажош тӀе юха ма кхета аьлла. Сийлахь волчу АллахӀа боху шен китаб чохь: «وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين». Мухьаммад элчий бен ма вац, цул хьалха дуккха а элчой дӀа ма бахана. Мухьаммад велча я иза вийча, шайн кӀажош тӀе юхакхетар дара шу. Шен кӀажош тӀе юхакхеттинчо АллахӀан цхьа а зе дер ма дац. Шукар динчарна, хам бинчарна АллахӀа бекхам бер ма бу. Ӏайну Джалут тӀамехь Къутуз, рахьимахуллахӀ, аьлла долу дош дагадогӀу вайна. Цу тӀамехь шен говр йийначу хенахь гӀаш тӀом беш вара иза. ТӀаккха бусулбанех тӀемалойх цхьана тӀемалочунна иза гича, Къутузан тӀе а веана, шен говрара вахьавоьссира иза. Шен говр цуьнга дӀакховдийра цо, амма Къутуза цуьнгара говр схьа ца ийцира. Хьан пайданех бусулба нах бохур болуш вац со, хьайн говрахь тӀом бе аьлла, дӀавахийтира цо иза. ТӀаккха и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа бусулбачу наха чӀогӀа бехк баьккхира цуьнгара. Хьенех хьайна говр кховдийча, цу говра тӀе хӀунда ца хиира хьо? Хьо дӀакхелхинехьара ислам дин довр ма дара аьлла. ТӀаккха Къутуз элира, рахьимахуллахӀ: «Нагахь со дӀакхелхинехьара, АллахӀан пурбанца ялсамане гӀор вара со. Ислам дин довр дацара шуна, хӀунда аьлча хьенех дӀакхелхина, минех дӀакхелхина аьлла, дуккха а ислам умматан къонахий багарбира цо». Цул тӀаьхьа элира цо, и ша болу къонахий дӀакхелхинехь а, АллахӀа ислам дин лардина шуна аьлла. Иштта Ӏумар, радияллаху Ӏанху, бусулбанех халиф дӀахӀоьттира. Ша халиф дӀахӀоьттина хьалхарлера деношкахь боккха шиъ сацам бира цо. Уггаре хьалхара болу сацам бусулба нахе Персойн махка джихаде арабовла аьлла кхайкхам бар бара. Шен байӀат далале и кхайкхам бан дӀаволавелла, шен байӀат динчул тӀаьхьа масийтта дийнахь кхайкхам беш лаьттира иза. Дуккха а бусулба нах Ал-Мусанна бну Хьарисатаца Персойн махка джихаде арабовллалц. ШозлагӀа болу сацам, иза вайна чӀогӀа тамашийна хетар болуш сацам бу. Вай хӀоранна а дагадогӀур долуш, Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цу кепара сацам хӀунда бина те аьлла. И хӀун сацам бу аьлча, Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, шен даржера дӀаваккха цо бина болу сацам бу иза. Ӏумара ша халиф дӀахӀоттар цийний Абу Ӏубайдате кехат яздира. И кехат эцна, шен ялхо Ярфаъ вахийтира цо. Ӏумара шен кехата тӀехь элира, АллахӀан хастам бинчул тӀаьхьа, пайхамарна салават, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диллинчул тӀаьхьа: «أما بعد», цул тӀаьхьа, «فإن أبا بكر الصديق خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم قد توفي», боккъалла Абу Бакр ас-Сиддикъ, АллахӀан элчан халиф, дӀакхелхина. «فإنا لله وإنا إليه راجعون», вай шадерш АллахӀера а ду, АллахӀе юхадоьрзур долуш ду. «ورحمة الله وبركاته على أبي بكر الصديق العامل بالحق والآمر بالقسط والآخذ بالعرف اللين الستير الوادع السهل القريب الحكيم». Хьекъале, массо а бусалбачу нахана герга, синтеме, кӀеда, цӀена, массо а дика лелош, нийсонца амар деш, бакъдолчуьнца Ӏамал еш хилла волу Абу Бакр ас-Сиддикъана АллахӀера къинхетам а, беркаташ а хуьлийла. «ونحتسب مصيبتنا فيه ومصيبة المسلمين عامة عند الله تعالى». Иза дӀакхалхарца вайна тӀекхаьчна болу балан, массо а бусалбачу нахана тӀекхаьчна болу баланна а вай собаре хиларна, сийлахь волчу АллахӀера йолий сатуьйсу вай. «وأرغب إلى الله في العصمة بالتقى في مرحمته والعمل بطاعته ما أحيانا والحلول في جنته إذا توفانا فإنه على كل شيء قدير». АллахӀе доьху ас, массо а гӀалатах а, ледарлонех а вай лардар, шен къинхетамца шех кхерар вайна даларца, ша вай дийна мел дуьту, шена муьтӀахь йолуш йолу Ӏамал вайга цо яйтар а, ша вай дӀакхалхийча, шен ялсамани чу цо вай дахийтар а, боккъалла а массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву-кх иза. وقد بلغنا حصاركم لأهل دمشق وقد وليتك جماعة المسلمين. Димашкъ-охӀлан аша голаьцна хиларан хабар схьакхаьчна тхоьга. Бусулбанех тобан хьо коьрте хӀоттий хьуна ас. Бусулбанех эскаршна хьо коьрте хӀоттий хьуна ас, боху цуьнга Ӏумар, радияллаху Ӏанху. Иштта кхидӀа а цхьацца тӀеман белхаш дуьйцуш, тӀеман амарш деш, Ӏумара кехат дахьийтина Абу Ӏубайдате. Ткъа Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, Абу Бакар дӀакхалхаран хабар шена хезча, цецваьлла Ӏадийна виссина иза. МуӀаз ибн Джабал схьакхайкхина цо. МуӀазан и хабар довзийтина цо. ТӀаккха МуӀаза аьлла: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Ша дерш АллахӀера а ду вай, ша дерш АллахӀе юхадоьрзур долуш ду вай. Цул тӀаьхьа Ярфаи хаьттина цо. Наха шайна керла халифа мила хаьржина аьлла хаьттина цо. ТӀаккха Ярфаъ аьлла: «Абу Бакра, АллахӀа къинхетам бойла цунах, ша дӀакхалхале, Ӏумар халифа хӀоттийна». ТӀаккха МуӀаз ибн Джабал элира: «الحمد لله, хастам бу-кх АллахӀан, وفقوا وأصابوا, нийса а дина цара, АллахӀа тавфикъ делла царна», аьлла. Цул тӀаьхьа Абу Ӏубайдат элира: «Ярфаъе и хаттар дала ца ваьхьаш Ӏаш ма вара со, Ӏумар воцуш цхьа кхиниг халифа ву цо аларна кхоьруш». Цул тӀаьхьа Ярфаъ элира Абу Ӏубайдате: «Ӏумар бусулбанех эскарех лаьцна хоьттуш ву хьоьга, Халидех лаьцна а, Язидех лаьцна а, Шурахьбилех, МуӀазех лаьцна а хоьтту цо хьоьга», аьлла. ТӀаккха Абу Ӏубайдат элира: «Халид, иза уггаре дика амир ву, ислам охӀланца уггаре бакъ верг ву иза, царех уггаре чӀогӀа къахеташ верг ву иза, церан гӀуллакхашка уггаре дика хьожуш верг ву иза, керист нахех волу церан мостагӀчуьнца уггаре къиза верг ву иза. АллахӀ Дала болу бусулбачу нахера диканца бекхам бойла цунна». Иштта биссина болу амираш хастийра цо. Цу Халидаца ша ваьхначул тӀаьхьа, цуьнца джихӀадехь ша хиллачул тӀаьхьа, цуьнца некъахь ша хиллачул тӀаьхьа, цуьнца массо а халонех чекхваьлла, и Халид вовза ма-веззара шена вевзинчул тӀаьхьа, кху умматан тешаме волу Абу Ӏубайдата, радияллаху Ӏанху, Халидан деш тешалла ду иза. Ткъа Халид цу кепара къонах воллушехь, бусулбачу нахана уггаре дика амир иза воллушехь, Ӏумар, радияллаху Ӏанху, дӀа хӀунда ваьккхина иза? Ӏумара бина болу кху сацаман гондахьа дуккха а хаттарш кхоллало вай. Къаьсттина малхбален Ӏилманчаша а, царна тӀаьхьа бозуш болу, бусулба ду шаьш бохуша, ислам дин Ӏиттарш еш болу наха а цу сацаманна Ӏиттарш еш вайна гича. Цара боху, Ӏумар Халидаца хьагӀ йолуш вара. Дукха шира мостагӀалла дара цаьршинна схьадохьуш. Жимчохь Халида Ӏумаран ког кагбинера, цундела ша халифа ма-хӀоьттинехьа, Халидера чӀир оьцуша, цуьнан хӀуьттаренна дӀаваьккхинера цо иза. Кху кепара долу къамел вай заман чохь болу, Делах кхоьруш болу нехан хьокъехь догӀур долуш, нийса хир долуш къамел дац. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабийн хьокъехь муха нийса хир ду хӀара къамел? Ислам умматан куьйгалла дина болу къонахойх Абу Бакар дӀаваьллачул тӀаьхьа уггаре сийлахь волу къонахчун хьокъехь нийса муха хир ду хӀара къамел? Бакъ долуш долу бахьанаш хӀун дара Ӏумар Халид дӀаваккхаран? Халид мушрик нахана дуьхьал айдина АллахӀан тур доллушехь, Халид шен массо а тӀемашкахь толамаш дохуш воллушехь, Халид шен тӀамех цхьанний тӀамехь эшна воццушехьа, Ӏумар дӀа хӀунда ваьккхира иза? Ӏумар, радияллаху Ӏанху, ислам умматан хьоле чулацамца, кӀорггера ойлерца хьаьжира. Ткъа цу кепара ша ислам умматан хьоле хьаьжча, ислам умматан тӀебогӀуша боккха кхерам гира цунна. И кхерам румхошкара богӀуш бацара бусулбачу нахана тӀе, я персошкара богӀуш бацара, я ислам умматан болу мостагӀий вовшах кхеттача, Цаьргара хир болуш кхерам а бацара иза. Амма ислам умматан юккъехь гучубер болуш кхерам бара иза. ХӀора муъмин стеган дега чуьра гучубер болуш кхерам бара иза. И хӀун кхерам бара аьлча, ислам умматан кхетам, церан Ӏакъидат талхаран кхерам бара иза. Ткъа Халид, радияллаху Ӏанху, бусулбанех эскарин коьртехь хилла аьлла, ислам умматан Ӏакъидат, цуьнан кхетам талха хӀунда телхаш бу? Ӏумар тидам бинера Мадинатехь бусулба нах дуьйцуш долу къамелин. Персой махкахь бола а, Шам махкахь бола а муджахӀидаша Мадинатехь шайн гергарчу нахе кхоьхьуьйтуш долу кехаташ тӀехь долу къамелин тидам бинера цо. Цу долу къамелин чулацам муха бара аьлча, Халид, радияллаху Ӏанху, бусулбанех коьртехь хилахь шеко йоцуш бусулба нах толам боккхур бу. Нагахь санна Халид бусулбанех коьртехь ца хилахьа, бусулба нахана тӀе эшам кхача а тарло аьлла, иштта чулацам болуш къамелаш дара бусулбачу нахана юкъехь цу хан чохь даьржинарш. Цундела Ӏумарна хетаделира бусулбанех кхетам галболуш санна, бусулбачу нахана тӀебогӀуш берг боккха бала, боккха кхерам гира цунна, хӀунда аьлча бусулбачу нахана хеталахь, толам Халидера хуьлуш бу. Иза церан кхетам галбалар ду. Ткъа церан кхетам галбалахь, цара мел баьккхина болу толам, хӀинццалца цара мел хьегна долу къа довр ду. Халид ша дӀаваккхаран бахьана бусулбачу нахана довзуьйтуш Ӏумар элира, радияллаху Ӏанху: «والله إني لم أعزل خالدا عن سخطة ولا خيانة». Валлахи, Халид дӀаваьккхина ма вац ас, цу Халидан оьгӀаз вахана, я цу Халидегара цхьа ямартло яьлла, «ولكن الناس فتنوا به», амма нах цуьнех Ӏехабеллера. «فخشيت أن يوكلوا إليه», тӀаккха АллахӀа и нах Халидех Ӏехабаларе терра, цу Халидан тӀетевжина битарх кхийрира со. Нагахь бусулба нах Халидех Ӏехалахь, толам Халидера хуьлуш бу аьлла царна хеталахь, бусулба нах оьшур бу. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, дукха дика хууш ву иза. Толам АллахӀерий бен хила йиш йоций. Толам АллахӀерий бен хуьлуш боций. Нагахь бусулба нахана хеталахь, бусулба нахана дагадагӀахь, толам АллахӀера а боцуш, кхечуьнгара хила йиш йолуш бу аьлла, тӀаккха и бусулба нах оьшур буй хууш ву Ӏумар. Ӏумарна дика дагадогӀу Хьунайн де: «ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين». АллахӀа боху шен сий долчу китаб чохь: Хьунайн дийнахь шу дукхалло шу гӀаддигча, шайн дукхаллех шу Ӏехаделча, цу шу дукхалло цхьанний хӀуманех хьалха ма ца дехира шу, цхьанний агӀор пайда ца бира шуна шу дукхалло. Шен шуьйра хиларца латта готделира шуна, цул тӀаьхьа баккъаш тоьхна дӀадахара шу. Ӏумарна, радияллаху Ӏанху, и де диц ца делла. Цу дийнахь бусулба нах гӀадбахнера шайн юккъехь элча хиларна, шайн юккъехь баккхий асхьабаш хиларна, шайн дукхаллех Ӏехабеллера уьш. Цул тӀаьхьа тӀом дӀаболаделча, баккъаш тоьхна бевдира уьш. АллахӀан толам царна тӀе босса а ца боьссира, берза ма-беззара, АллахӀе уьш юхабирзича бен. Ткъа тахана а бусулба нах Халидех Ӏехалахь, АллахӀера толам шайна хуьлуш хилар царна дицлахьа, эшам кхочур бу царна тӀе, сийсаз хир бу уьш. Халидех, радияллаху Ӏанху, боккъалла а бусулбачу нахана фитнат хила герга дара, бусулба нах цуьнех Ӏехабала герга бара, хӀунда аьлча вай хьеха ма-дарра, Халид шен тӀамеха цхьанний тӀамехь эшна къонах вац иза. Персой пачхьалкхехь тӀаьхьий, хьалхий 16 тӀамехь толам баьккхина цо. Цул хьалха риддат тӀемаш долчу хенахь ца эшна иза. Ша дӀа мел болийначу тӀамехь толам боккхуш къонах хилла иза. Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, Халидех цецвуьйлуш, Халид сий деш, Халид вазвеш, цуьнан хьокъехь аьлла долу дешнаш хезна ду вай. Абу Бакр олуш хезна вайна: «عدا أسدكم على الأسد», шу лом а лоьман тӀелеттина шуна. Халид персой пачхьалкхан тӀелатар динчу хенахь, Абу Бакр олуш хезна вайна: «والله لأنسين الرومان وساوس الشيطان بخالد بن الوليد». Валлахи, румхошна шайтӀан васвасаш дицдер ма ду ас Халид ибн ал-Валидаца. Абу Бакр олуш хезна вайна: «أعجزت النساء أن يلدن مثل خالد بن الوليد». Зударий Бадрийн гӀора сиз хилла бисна те, Халид ибн ал-Валид саннарг ва ца луш? Абу-Бакар дешнаш гойту вайна, Абу-Бакарна ислам умматан юккъехьа Халид санна волу къонах кхин гуш ца хилар. Ткъа Абу-Бакар вайна ма-хаъара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа кху уммат юккъехьа уггаре сийлахь волу къонах ву иза. Халид цу кепара къонах волу дера, цу кепара тӀемало волу дера, бусулба нах цуьнех Ӏехабала герга хилла, цундела Ӏумара ислам умматан кхетам ларбархьама шен даржера дӀаваьккхина иза. Цхьана шаӀиро ма-аллара: «وقيل خالفت يا فاروق صاحبنا فيه وقد كان أعطى القوس باريها، فقال خفت افتتان المسلمين به وفتنة النفس أعيت من يداويها». Олучо элира: «ХӀай Фарукъ, вай накъостаца башвели хьо цуьнан хьокъехь. Вай накъоста болх бан хуучуьнга дӀабеллера». Абу-Бакр, радияллаху Ӏанху, тӀеман болх и бан хууш волу Халиде дӀабеллера. ТӀеман коьрте хӀоттийнера цо иза. Ткъа ахь иза дӀаваьккхи, Абу-Бакарца башвели хьо аьлла олучо. ТӀаккха Ӏумар элира: «Бусулба нах цуьнех Ӏехабаларх кхийрира со. Ткъа сан Ӏехадалар, сан тиладалар шен дарба дийр дерг ца карош диссина». Иштта Ӏумара Халид шен даржера дӀаваккхаран коьртера долу бахьана ислам умматан кхетам ларбар хилла. Амма и доцург а кхин а бахьанаш хилла. Цу бахьанех ду Абу-Бакр, радияллаху Ӏанху, ша кӀеда стаг хилла. Цундела паччахь кӀеда хиларе терра, бусулба эскарийн куьйгалхо шога хила везаш хилла. Нийсонна терза нис лаьттар долуш. А Ӏумара, радияллаху Ӏанху, ша шога стаг хилла. Ӏумара ша шога стаг волу дера, нийсонна терза нийса латтийтархьама, ша санна шога волуш волу Халид дӀа а ваьккхина, Абу-Бакр санна кӀеда волуш волу Абу Ӏубайдат хӀоттийна бусулба нехан эскарийн коьрте. ТӀаккха Ӏумар ша дӀаваьккхиний хиъначул тӀаьхьа Халида хӀун дира? Толамехь долу эскарийн куьйгалле ша хӀоттийча, Абу Ӏубайдата хӀун дира? Бусулба нехан эскарша хӀун дира? Халида дохуш долу толамаш гина долу, цул тӀаьхьа даьлла гӀалат а доцуш, шегара яьлла ямартло йоцуш, тӀаьхьий-хьалхий толамаш дахар бен кхин бехк боцуш, Халид дӀавоккхуш шайна гича, и шадерг а тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь хуур ду вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.